Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih wa a'udzu bika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bih. Ya Allah, aku meminta kepadamu kebaikan dari angin ini. Ya. Dan aku meminta kepadamu ya Allah kebaikan dari apa yang ada di dalamnya, dan kebaikan dari tujuan angin ini dihembuskan. Karena angin dihembuskan oleh Allah Subhanahu wa taala pasti punya tujuan. Dan aku memohon perlindungan kepada Engkau ya Allah dari keburukan angin ini dan keburukan yang ada di dalamnya, dan aku berlindung kepadamu dari keburukan tujuan angin ini diutus. Jangan sampai angin ini Allah utus kepada kita sebagai bentuk azab. Na'udzubillah min dzalik. Sudah hafal doanya? Ya. Kita ulang. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih wa a'udzu bika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bihi. Baik.